Moien a wëllkomm mat mir Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtubes Kanal. An wéi der et wësst spille mer hei exklusiv fir d'Sortie vum neie Pokémon Spiller Pokémon Karmesin mat iech duerch. A wëllkomm bei der Episode Nummer 17. Sou, lescht Kéier si mer jo just hei stoe bliwwen, wou mer eisen drëtten Uerde kruten. Äh, wat? Dat ass e bëssen hei verdréint. Äh, wéi geet dat scho méi? Ah jo, einfach drécken op R. Also, kucke mer eis hei mol eng Kéier un. Dat heescht, den nächsten Ziel wär entweder hei oder hei. Oder, an dat ass jo dat wat cool ass an deem Spill hei, vue que dass et jo Open World Konzept huet, mir kéinten u sech heihinner kommen an hatt hei maachen an eis Rees dann hei weider esou féieren. Ah ja, stëmmt, mir si jo hei am Gebai. Voilà, si mer elo zu Bollardin. Jo, mir hunn eis haut iergendswéi mat deene Méikelen. Komm, mir wiesselen emol of. An hei erëm puer Mënzen, also just eng. An wéi gesot d'Traineren, déi eis jo net méi direkt wëlle provozéiere fir Kampf, mee mer mussen se jo einfach uklicken. Wéi gesot fannen ech perséinlech e bësse schued, well jo et vergësst een se gären, soen ech einfach mol esou. An da sinn ëmmer esou drop gespaant wéi wat fir eng nei Pokémon, wéi et hei, wéi et do ausgesäit, dass een se herno komplett vergësst géint se ze kämpfen. An dobäi sinn dat gréisstendeels ëmmer Matschüler vun eis, soi-disant. Ok, da kucke mer mol eng Kéier wat hie wëll geänneren. Sorgen sammeln, ok. Wat virun dass mer elo nach hei hin a hier lafen. Voilà, gesitt der, mer lafen hei schon voll an déi falsch Richtung. Dat ass erëm typesch Pokémon. Setze mer hei, zack. Da wat sich mer eis eng Mauer, wou méi niddreg ass wéi hei. Voilà. Ja, komm, mir sprangen einfach eran. Mir sinn einfach an hir Basis eragaangen. Also. Ok, dat heescht dat geet also net. Mer musse schonn virun d'Dier goen. An da komme mer erëm zréck hei uewen um Bierg eraus. Ok. Mä kucke mer mol eng Kéier hei. Wat hate mer hei? 3 Stären an e Makuhita. Loft. Dat heescht, de richtege Pokémon hu mer jo schonn. Da setze mer Alleine kämpfen. Wéi gesot, se ass schonn gutt déi ze maachen, well där hutt jo schonn elo puermools gesinn, et kritt een relativ vill Items, zumools Saachen déi ee wierklech nëtzlech gebrauche kann herno fir komptitiv Pokémon ze hunn. Ah, okay. Huet also guer näischt gemaach. Gläich hu mer en. Voilà, an dat war et dann. Kënne mer eis dann hei elo e Makuhita fänken mat engem Flug Terrakristall. Voilà, deementspriechend fält och eis Belounung aus, vue que dass et 3 Stäre sinn, wéi mer hei niewendru kënne gesinn. Kucke mer mol eng Kéier wat fir Level en huet. 35, majo wisou net, praktesch. An d'Attacken, Duerchbroch, Sandwirbel, Bodyslam an Energiefokus. Wa mer eis elo e bësse seng Wäerter ukucken. Ok. Nee, du wars u sech net gemengt. Du. Hey, du ass esou e Vëlos-Pokémon. Komm hei. Mopex. Ja, an ass och nach dozou Draach. Okay. 10.000 Joer, okay. Lo froen ech mech, ob Mënschen da villäit d'Rad erfonnt hunn wéinst dem Pokémon, also an der Pokémon-Welt wuelverstan. Ok, wat solle mer dann elo? Ah komm, spille mer einfach mol mat. Verréit sech jo selwer. Ok, dat heescht den Direkter ass do wierklech schonn, suergt sech schonn un hinnen. Ok, a fort ass en. Et huet ee scho wierklech bemierkt, dass en ongäre wéilt se erausgeheien. Ok. War just fir mer dat ze soen. War éischter esou héchstwahrscheinlech e Kontrolluruff. Ok, da weis mol eng Kéier wat s du hues. Hunduster, ok. Feierdonkelheet. Ech géif einfach soen Kung-Fu-Stral. Ja, trotzdem. Okay, elo musse mer eise Pokémon dann hei austauschen. Wat kréie mer op den Terrain? Ah, majo, elo Kroko. Wisou net? Benotzt u sech prakteschweis déi selwecht Attacke wéi hien. An erëm en Tosch. Voilà, a fort ass en. Okay, wat ass dat elo? Knarbonn. Knarrlos. Wierklech? Also ech wëll elo net wierklech meckere, mee ech fannen dat ass e bësse klischeehaft de Knarbonn Knarrlos ze nennen. Wisou net Knorrsee? Knarrlos. Ech kann net méi. Ok, maja, da gi mer hannert dem Knarrlos. Ah, an erëm den Telefon. Ok, ok, wann nëmmen néideg mat Gewalt. Dat ass net wierklech. Ok, maja dann kënne mer dat direkt lassleeën. Wéi nächst Kéier. Ok, maja der huet d'Regie héieren. Maache mer, ok, nee Ampharos bleif hei, nee net dës Kéier. Mir maachen dann hei scho mol d'Späichern. Voilà. An ech hoffen dat Ganzt huet iech gefall. Falls jo natierlech, loosst eis e Like, eise Partner de Reservoir net vergiessen a bis d'nächst Kéier. Ade.